Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Florestas apresia ho investimentu setór privadu iha agríkola, no motiva agrikultór sira atu uza pestisida no adubu orgániku. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, apresia ho Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ne'ebé daudaun ne'e investe iha setór agríkola liuhusi programa oioin ne'ebé mak implementa iha territóriu nasionál, nune'e mós motiva nafatin agrikultór sira atu uza pestisida no adubu orgániku. Governante ne'e informa lia hirak ne'e hafoin partisipa Konferénsia Nasionál Floresta kona-ba diversifikasaun ekonomia liuhusi setór floresta iha sesta semana ne'e. Ne'e di'ak liu, ne'e se setór privadu bele envolve ona ba iha buat sira hanesan ne'e, ba iha produsaun be adubu orgániku, adubu kímiku, i bele investe ba iha be kultiva ka produsaun hare liuliu iha fatin sira ne'ebé ita dezenvolve ona infraestrutura ne'e, irrigasaun ne'e, ne'e di'ak liu. Ita presiza duni ida-ne'e. Tanba governu ne'e, ninia papél maka atu fasilita, atu kria polítika ne'ebé di'ak, atu fasilita ita-nia agrikultór sira atu bele, ou ita-nia povu ne'ebé hakarak atu envolve iha prosesu dezenvolvimentu iha setór agrikultura, pekuária, peska no floresta ne'e. Ne'ebé se iha be inisiativa, iha hakarak husi setór privadu tama, ida-ne'e mak ita hakarak, ida-ne'e duni mak ita hakarak duni para sira envolve, hodi só setór privadu tama maka bele halo kriasaun de servisu, bele fó servisu ba ita-nia komunidade, no mós sira mak bele ajuda hodi aumenta produsaun, ne'ebé ne'e kuandu sira tama, ne'e di'ak liután. Nune'e mós konfirma kona-ba polítika governu atu prodús rasik pestisida no adubu orgániku, atu nune'e bele redús pestisida no adubu kímiku, governante ne'e esplika, daudaun ne'e iha hela faze peskiza. Ida ita komesa ona halo peskiza kona-ba ida-ne'e, ita komesa promove buat ida biochar, biochar ne'e mai husi be hare kulit, hare depois de dulas dian nia kulit ne'e, agora ita-nia expert sira, ita servisu hamutuk ho UNTL, dosente sira iha ne'ebá, hamutuk ho ita-nia diresaun peskiza, i sira halo daudaun estudu, sira aprezenta ona mai ita katak biochar ne'e, ne'e buat ida ne'ebé hanesan bele sai hanesan adubu orgániku, mas nia problema uitoan mak buat ida, materiál prima ne'e, ne'e bahan baku ne'e maka hare kulit ne'e agora imi bele buka hare kulit iha fatin balu ne'e agora folin iha ona. Kilu karón ida karik 50 sen ka hira mak ne'e, mas iha ona folin. Uluk buat sira-ne'e soe de'it. Mas ne'e tanba sira halo peskiza katak biochar ne'e husi be hare kulit ne'e bele uza ba adubu orgániku, ne'e mak agora buat ne'e mós folin iha ona. Agora ita-nia be peskizadór sira, Diresaun Nasionál Peskiza ho universidade sira mós komesa haree fali materiál prima ne'e husi buat seluk. Daudaun ne'e Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste servisu maka'as hodi transforma agrikultór sira atu sai nu'udar emprezáriu agríkola. Tanba ne'e implementa ona programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu, ne'ebé hetan apoiu husi Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, hahú investe ona iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Manufahi, Lautém, Viqueque no RAEOA, nune'e sei implementa iha munisípiu sira seluk tan. Nune'e mós planu atu estabelese sentru formasaun agríkola iha agrikultór sira-nia leet, nune'e bele fasilita agrikultór sira oinsá utiliza métodu sira ne'ebé adekuadu, nune'e bele hasa'e produsaun iha rai-laran. Adérito Ximenes, Simão Ximenes, GMN.